Kada se lavu zamrsi griva. Kada se lavu zamrsi griva. Kad kljun iskrivi čaplja siva. Kad se labudu vrat ukoči. Kada majmunče zasvrbe oči. Kada pitonu izblede šare. Kad stomak pokvari nestašno jare. Kad krokodila zaboli glava. Kada foka 3 dana spava. Kada se slonu ošteti kljova. Kad kandžu slomi mudra sova. Kad noj proguta čekić ili klešta. Leči ih moja ruka vešta.